ሰላም እንዴት ናችሁ? መክሊት ነኝ። ላስት ታይም የግሬድ 11 ዩኒት ዋንን አይተን ነበረ። ዛሬ ዩኒት ቱን የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ዩኒት ቱ ኢዝ አባውት ፊልድ ክሮፕ ፕሮዳክሽን ኤንድ ማኔጅመንት። አንደር ዲስ ቻፕተር የምናያቸው ሁለት ቤዚክ ቶፒኮች ይኖራሉ። ሴሪያል ክሮፕ ፕሮዳክሽን ኤንድ ማኔጅመንትን እና ፐልስ ክሮፕ ፕሮዳክሽን ኤንድ ማኔጅመንትን አብረን እናያለን ኢን ዲቴል ማለት ነው። ሶ ሴሪያል ክሮፕ ፕሮዳክሽን ኤንድ ማኔጅመንትን ስናወራ crop selection requires the knowledge of the crop requirement. Each crop has its own requirement, soil requirement, water requirement እና environmental requirement አለው። ስለዚህ the soil suitable የሆነው ለስራ ስር crop suitable የሆነለት አፈር ለሴሪያል ወይም ደግሞ ለሌጊዮም ክሮፕ ተመሳሳይ suitable ላይሆን ይችላል ማለት ነው። So the farmer needs to decide the amount of land in order to be allocated for a specific crop እና the types of management ማለት ነው። When we say the types of management, different management practices አሉ during crop production. The first one is appropriate planting time. Last time እንዳወራ ነው plant ማድረግ ብቻ ሳይሆን the planting has to be at the right time ብለናል። And also designing planting distance የሚተከልበት መራራቅ አለበት ማለት ነው depending on each crop requirement ማለት ነው። And also design pest control strategy አለን። የተለያዩ ዲዚዞች ያጠቁታል ብለናል። and also insect ፔስቶች ያጠቁብናል ክሮፓችንን ብለናል። ሶ እነዚህን ኮንትሮል ኮፕ አፕ ለማድረግ ስትራቴጂ ያስፈልገናል። and also after planting different management practices ከተካሄዱ በኋላ ክሮፑ ይደርሳል። ስለዚህ deciding when to be the harvest ማለት ነው። ክሮፑ መቼ ነው ሃርቨስት መደረግ ያለበት ወይ መታጨድ ያለበት፣ ምን ሲያሳይ ነው፣ ምን አይነት ምልክት ስናሳይ ነው ክሮፕ ካልቲቬት የሚደረገው የሚለው ማወቅ አለብን። and also post harvest management ነው። ላስት ታይም እንዳወራኋችሁ ፕላንት አድርጎ ክሮፕ ካልቲቬት ማድረግ ብቻ ቤዚክ አይደለም። ፖስት ሃርቨስት ማኔጅመንታችን በጣም መስተካከል ይኖርበታል in order to have better production ማለት ነው። ይልድ ካገኘን በኋላ ኢንካም ማግኘት አለበት አንድ ፋርመር። ስለዚህ ፖስት ሃርቨስት ማኔጅመንት is also one of the management practice ነው ማለት ነው። So when we come to the term field crop ስንል ምን ማለታችን ነው? በራሱ field crop ማለት herbaceous ፕላንቶች ናቸው። So this type of crops herbaceous ስንል by the way for your information ፕላንቶች depending on their growth habit በአምስት እንከፍላቸዋለን ቤዚካሊ herbaceous, shrub, tree, climber እና creeper ብለን እንከፍላቸዋለን ማለት ነው። ሶ the herbaceous ዋኖቹ ምንላቸው እነማን ናቸው? ውድ ስቲም የሌላቸው ናቸው። በደንብ ጠንካራ ስቲም የሌላቸው ታይፕ ኦፍ ፕላንቶቹ ናቸው ማለት ነው። ሽረቦቹ ከዛ ትንሽ ሚዲየም ሳይዝድ ይሆናሉ። ከ6 እስከ 10 ሜትር ያላቸው እርዝመት ያላቸው ይሆናሉ ማለት ነው ሽረብ ምንላቸው። ትሪ ምንላቸው ዛፍ ምንለው ደግሞ ከዛ በላይ ከፍታ ያለው ፕላንት ነው። ለምሳሌ እነ ማንጎ ዛፍን መውሰድ ይቻላል። and also the climber ስንል ደግሞ they cannot stand alone ማለት ነው። በራሳቸው መቆም አይችሉም። they need external support ይፈልጋሉ። እነዚህ አይነት ፕላንቶች ምናልባት በየአካባቢያቸው አይታችሁ ሊሆን ይችላል። የወይን ግሬፕ ቫይን ማለት ነው። እንደሱ አይነት ፕላንት ለብቻው መቆም አይችልም። ሌላ ሰፖርት ሲስተም ይፈልጋል። ሌላኛው ክሪፐር የምንላቸው they just creep on the ground ማለት ነው። እነ watermelon እነ ሀባብ እነ ስትሮበሪ የምንላቸው ክሮፖች they creep just on the ground። እነዚህ አይነት ፕላንቶች ክሪፐርስ ይባላሉ ማለት ነው። ስለዚህ ከዚህ በኋላ herbaceous ነው እያለን ስናወራ አይጠፋችሁም። ከነዚህ ክላሲፊኬሽኖች የመጀመሪያው ውድ ስቲም የሌለው ፕላንት herbaceous ነው ማለት ነው። So the field crops are their crops grown on a wild scale mainly for the human consumption ማለት ነው። their annuals depending on their life cycle ደግሞ በሶስት እንከፍላቸዋለን ፕላንቶችን። አኑዋሎች፣ ባይኒያል እና ፐሪኒያል ብለን እንከፍላቸዋለን። አኑዋሎች ማለት they just complete their life cycle in a single season ማለት ነው። ባይኒያል ምንላቸው ደግሞ ሁለት ሲዝን ይፈልጋሉ ላይፍ ሳይክላቸውን ለመጨረስ። ፔሪኒያሎች ምንላቸው ደግሞ 3 ሲዝን የሚፈልጉት ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ አይነት ፊልድ ክሮፕ ፕላንቶች አኑዋሎች ናቸው። they just need አንድ single season in order to complete their life cycle ማለት ነው። So the major field crops are classified into two major crops ማለት ነው። በሴሪያል እና ሌጊዮም ወይም ፐልስ ክሮፕ ብለን ለሁለት እንከፍላቸዋለን ማለት ነው። ሶ
When we come to defining what cereal crops are, the first thing is that cereal crop ማለት herbaceous ነው። ቅድም እንዳልኳችሁ wood stem የላቸውም። they belongs to the family Gramineae ማለት ነው። grass characteristics ነው ያላቸው። when we say grass characteristics ስንል they have like narrow leaf ነው ያላቸው። narrow ጠባባቢ የሆነ ቅጠል አላቸው። ፓራላል ቬን ነው ያላቸው። እዛ ቅጠል ላይ ደግሞ ትይዩ የሆኑ አይነት ቬኖች ይሄ ቅጠል ላይ ያለው መስመር ቬን የምንለው ነው። ቬኖች አሏቸው። then the flowers are the small ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ አይነት ታይፕ ኦፍ ፕላንቶች ክሮፖች ማለት ነው ሲሪያል ክሮፖች እንላቸዋለን። they are mainly grown for their edible seed ማለት ነው። ሲዳቸውን ለመብላት ነው ግሮ የምናደርጋቸው እንደዚህ አይነት ፕላንት ክሮፖችን so cereals can grow in a wide range of environmental condition. They are also monocot ናቸው። last time monocot እና dicot define አድርገናል። This type of crops they store their food in their endosperm ብለናል last time. So they contain carbohydrate, protein, fat እና fiberን contain ያደርጋሉ within their seed ማለት ነው። The 5 major cereal crops produced in our countries are teff, maize, wheat, barley and sorghum. 5 major cereal crops ናቸው ማለት ነው። When we come to the first major cereal crop grown in our country, it's teff ማለት ነው. So it's a cereal crop that's native to our country. Also very nutritious ነው። gluten አይዝም ማለት gluten ማለት by the way it's a mixture of two proteins present in cereal crops mainly in ስንዴ ላይ የሚገኝ አይነት ፕሮቲን ነው። it's responsible for the elastic nature of the dough ማለት ነው። ሊጥ ሲቦካ ኢላስቲክ የሚለጠጠው አይነት ቴክስቸሩ that's because of the gluten ማለት ነው። so some people have allergy for this gluten so they might need a gluten free ምግብ ይፈልጋሉ that gluten free crop is ጤፍ ማለት ነው። it's high value crop with high price. It can also be stored for ለረጅም ጊዜ ስቶር መደረግ ይችላል። It's also less affected by pests and disease compared to the other crops ማለት ነው። When we come to the production and management on the ጤፍ crop, it can grow in a wide range of environmental condition ማለት ነው። major producing areas አልቲቲዩዳቸው ከ1500 እስከ 2800 ሜትር አባቭ ሲ ሌቭል ነው የሚሆነው። by the way for your information remind ለማድረግ እናንተም temperature and altitude they have reverse relationship when the altitude increases the temperature decreases ማለት ነው። so altitude ሲጻፍ እዚህ ጋር በዛው ቴምፕሬቸሩን ኮንሲደር እያደረጋችሁ ነው ማለት ነው። and also ጤፍ performs well on loam and clay soils which have high nutrient content and water storage capacity or water holding capacity ነው የምንለው። by the way soils based on their particle size በሶስት እንከፍላቸዋለን። ሳንድ ሲልት እና ክሌይ ብለን ለሶስት እንከፍላቸዋለን። so the sand ones they have like the particle size greater than እስከ 0.05 እስከ 2 ሚሊሜትር ያለ ፓርቲክል ሳይዝ ነው ያላቸው and also the silt one 0.002 up to 0.05 millimeter ናቸው። the clay one less than 0.002 millimeter ነው ማለት ነው። the clay one by the way have high water holding capacity ማለት ነው። so and define ካደረግን ደግሞ loam soil ማለት ደግሞ it's a mixture of those three soils ማለት ነው። the sand the silt እና the clay ማለት ነው። ሳንድ እና ሲልትን 40% ይዛል። clay soilን ደግሞ 20% የሚይዝ type of soil is called loam soil ይባላል ማለት ነው። it's a mixture of የሶስቱ ሶይሎች mixture type of soil is called loam soil ይባላል ማለት ነው። so ጤፍ ranks first in terms of area of production in our country አንደኛ ነው በያዘው የመሬት ብዛት ማለት ነው። when we come to the land preparation in the ጤፍ crop እንደምታዩት ምናልባት አይታችሁ ይሆናል obviously የጤፍ ሲዱ በጣም ትናንሽ ናቸው so because of the smaller seed size it requires very smooth seed bed ማለት ነው። ሲተከል በጣም የተስተካከለ የለሰለሰ መሬት ይፈልጋል ማለት ነው። ሶይሉ usually cultivate የሚደረገው 4 ወይም 5 ጊዜ
ጤፍን ከመዝራታችን በፊት ይለሰለሳል ተደጋጋሚ ማለት ነው። then and also the soil it should have to be free from አረሞች ከዊዶች and also other crop pests ሊያጠቁ ከሚችሉ ነገሮች በአጠቃላይ ፍሪ እናደርገዋለን ማለት ነው if possible and also ሶይል ክሎትስ ማለት እንዲህ ላርጅ ሶይል ክሎትስ ማለት አፈር ላይ አፈሩን አለስልሰን ከተጨረሰ በኋላ ድብልብል ብለው የሚቀሩ ትላልቅ ኮምፓክትድ የሆኑ ታይፕ ኦፍ ናቸው። እነሱ ደግሞ ብሮክን ዳውን መሆን አለባቸው ማለት ነው። ኢን አዲሽን ደግሞ አኒማሎች ይለቀቃሉ ኢን ኦርደር ቱ ስሙዝ ዘ ሰርፌስ ማለት ነው። ሞር ስሙዝ እንዲያደርጉት አኒማሎችን የዛ ፕላንት የሚደረግበት ኤሪያ ላይ ይለቀቃሉ ማለት ነው። when we come to the planting, Teff is often planted by broadcasting seed ነው ማለት ነው because of its smaller seed size raw planting ሳይሆን እስከ ለረጅም ጊዜ ብሮድካስት ነበር የሚደረገው። ነገር ግን right now nowadays ሮ ፕላንቲንግ መጠቀም ጀምረናል 20 ሴንቲሜትር between the row ማለት ነው። as you can see on this figure below the first figure እዚህ ጋር የምታዩቸው ሰው ጫማቸው ብቻ የሚታየው ማለት ነው ሮ ፕላንቲንግ ነው የሚያደርጉት that means 20 ሴንቲሜትር between this rows ማለት ነው and then ሮውን በመከተል ሲዱን እንደዚህ ያስቀመጡ ነው የሚሄዱት ማለት ነው። this type of planting is called nowadays የምንጠቀመው ነው ሮ ፕላንቲንግ ይባላል ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ብሮድካስቲንግ ነው he is just broadcasting the seed ማለት ነው። so ጤፍ ብሮድካስት ይደረጋል ሮ ፕላንትም እናደርጋለን ማለት ነው። then after planting ብዙ ጊዜ ኢንሴክቶች ሲድ ከተዘራ በኋላ ይለቅሙታል እና so ፍሎክ ኦፍ አኒማልስ ይሄ የአኒማል መንጋ ይነዳበታል ሶይሉንና ሲዱን ለማገናኘት ማለት ነው። so ሲዱ ስቲክ ያደርጋል ማለት ነው ከሶይሉ ጋር ማለት ነው። the planting time is like July August planting time ነው የጤፍ ማለት ነው። harvesting time ደግሞ November ወይም ደግሞ December in highland areas and earlier in mid lowland areas ከዛ በፊት ቀደም ተብሎ ሃርቨስት ይደረጋል ማለት ነው። when you come to the fertilization 60 kg nitrogen and 26 kg phosphorus per hectare is usually applied ማለት ነው። ናይትሮጅን እና ፎስፈረስ ፈርቲላይዘሮች አሉ። ለምሳሌ ዩሪያን ለናይትሮጅን ፈርቲላይዘር እንጠቀማለን። ፎስፈረስ ደግሞ ስንል ዳፕ እና ናዊዴስ ደግሞ ኤንፒኤስ ፈርቲላይዘር የምንለው አለ። ናይትሮጅን ፎስፈረስን እና ሰልፈርን ይዝልናል ማለት ነው። ሶ እነዚህ ሶርስ ኦፍ ፈርቲላይዘር የፎስፈረስ እና የናይትሮጅን ፈርቲላይዘር ሶርሶቻችን ናቸው ማለት ነው። ሶ ፐር ሄክታር ስንል ያው 10,000 ሜትር ስኩዌር ማለታችን ነው። በዚህ 10,000 ሜትር ስኩዌር ኤሪያ ላይ ይሄን ያህል ኬጂ ናይትሮጅን እና ይሄን ያህል ኬጂ ፎስፈረስ ሪኳየር ያደርጋል። ነገር ግን ይሄ ዲፔንዲንግ ኦን ዘ ሶይል ፈርቲሊቲ ሌቨል ኦፍ ዘ ጤፍ ፕሎትስ ማለት ነው። እኛ ፕላንት የምናደርግበት ኤሪያ ፈርቲሊቲ ሌቨሉ ዲተርማይን ይደረጋል። መጀመሪያ ማለት ሶይል ቴስት ይደረጋል እንትን አቬሌብል ኒውትሪየንቶቹ እና ከዛ ደግሞ ክሮፑ ሪኳየር የሚያደርገው ኒውትሪየንት አለ። ስለዚህ ኢን ኦርደር ቱ ፊል ዘ ጋፕ ነው ማለት ነው ፈርቲላይዘር አፕላይ የምናደርገው። when you come to weed እና disease management ጤፍ by the way ፉሊ ነው ኮምፒት የሚያደርገው ከዊዶች ጋር at early seedling stage ማለት ነው። so weeding is very important hand weeding እንጠቀማለን ማኑዋል weeding ማለታችን ነው። ኬሚካሎች ደግሞ እንጠቀማለን። ለምሳሌ እነ 2,4-D የሚባሉ ብሮድ ሊፍ ሰፋፊ ሊፍ ያላቸው አረሞችን የሚከላከልልን ኬሚካል ነው። እነዚህ አይነት ኬሚካሎችንም አፕላይ እናደርጋለን ማለት ነው። ባይ ዘ ዌይ ጤፍ በፈንጋል ዲዚዞችም ሊጠቃ ይችላል። ዲዩሪንግ ኤክሰስ ዋተር አኩሙሌሽን ሲኖር በፈንጋል ዲዚዞችም አታክ ሊደረግ ይችላል ማለት ነው። when you come to harvesting the teff crop is ready for harvest when the stem and the panicle turns yellow ማለት ነው። as you can see on the figures below almost በቃ ወደ ቢጫ ከለር ተርን አድርጓል ኮፑ ማለት ነው። the stem and also ሲዱን የሚይዘው ፓኒክል እንለዋለን እሱ ራሱ ወደ ቢጫ ከለር ተርን ያደርጋል። ዲዩሪንግ ዳት ታይም ምን ይባላል ማለት ነው the crop is ready for harvest ማለት ነው። እዚህ ጋር ሜካኒካሊ ያው በማሽን
ሃርቨስት ይደረጋል። ኤንድ ኦልሶ ማኑዋሊም ልክ እንደዚህ ሃርቨስት ይደረጋል ማለት ነው። ሶ አቨሬጅ ናሽናል ይልድ አለን ለጤፍ ማለት ነው። እኛ ሀገር ላይ እየሰጠ ያለው ይልድ ራይት ናው አቬሬጁ አማካኙ ማለት ነው 14.6 ኩንታል ፐር ሄክታር ነው። ኩንታል ስንል 1 ኩንታል 100 ኬጂ እንደሆነ ታውቃላችሁ። ስለዚህ አቨሬጅ ናሽናል ይልዱ 14.6 ኩንታል ፐር ሄክታር 10,000 ሜትር ስኩዌር ማለታችን ነው። ኒውትሪሽናሊ ጤፍ ሪች ሶርስ ኦፍ ካርቦሃይድሬት ነው፣ ፕሮቲን ነው ኤንድ ፋት ነው። ኦልሶ ቅድም እንዳልነው ግሉቴን ፍሪ ክሮፕ ነው ማለት ነው። ሶ the crop is also a good source of mineral nutrients like iron, calcium and magnesium. So it's የመጀመሪያውን ኤሪያ ኢን ተርምስ ኦፍ ኤሪያ ኦፍ ፕሮዳክሽን የመጀመሪያውን የሚይዘውን ሴሪያል ክሮፕ ማለት ነው ዛሬ ያየነው። ሶ ኔክስት ታይም ሁለተኛውን ሴሪያል ክሮፕ እናያለን፣ ሜዝ ክሮፕን ማለት ነው። ሶ ቴንኪው ስለተከታተላችሁኝ።